Please, how can I locate this address? Okay. I'm showing you the address. Yeah. Okay, the address. Okay, that's the person you're looking for, or what? It's the location. I'm trying to locate this address now. Yeah. Do you know the place? Wait, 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 wait. Have you used Google Map? Yes, I've been using Google Map, and the Google Map is turning me around, around, around. I don't know. I can't even locate the place. Serious? Please, do you know the place? Sorry if I may ask. The person you're looking for, is he a woman or a man? I don't understand. I'm only asking you address, please. Yes, I want to know the destination you're going to, so I'll know how to help. Please, I'm begging you. I want to locate this. Just don't ask me if I'm looking for a man or a woman. I just want to go to this location now. I've been stranded since morning. Please. Okay. Yeah. In case you don't know this address, my address is available. I don't understand. What does that mean? Calm down now. Why you? Hmm? You know say the way I come dey see you, you come dey enter my mind. Excuse me. I'm just asking you address and you are trying to talk to me anyhow. What's the problem? Of course, the address you're looking for is not available. So my own address is available. Is it a bad advice? See, if this is a play, just stop it. I don't like it. I don't understand. Who is playing? It's okay, it's okay, it's okay. If you don't want to tell me the address, you can go, please. Please. I no understand. See this one. Wetin come be that one now? Wetin come be that one now? Oh, because I dey try to assist you. Now you don dey chance me, you don dey change am for me. For what now? I beg you pardon. Which pardon? No beg my pardon because no try am. See person wey I wan just help because I wan just manage you. Oh, because I dey speak for now, I make you just dey see, make I no change am for you. If you no know that, just tell me say no, no. You no fit change am for me. You no fit change am. See you, no, no, no. Look at this one, oh. Only na the girl wey dey even dey fight sef, the girl don leave you. Na so you go. Yo, yo, yo. See person wey I wan manage. See person wey I wan manage. Even get kro kro. I dey do my boxers. Which kind of me and you na mate? Which kind? See, no insult me. Which kind of be that one? If you no wan tell me that, just dey go. Just leave me make I dey come person wey dey come. Number no dey connect. Listen to me. As you dey like this now, before sef I wan do anything sef with you sef, I go first give you medicine. I go first cure you. Wait, wetin dey bring all this one now? So because of simple address wey I just dey ask you, now you dey try to insult my wetin? You no even wear trouser. I no even understand. I no even know wetin dey. This is the way I like to dress. This is me. This is me. Pocketless man. Now you come dey find address like wetin I no know. Na me dey insult. Person, see person wey I wan manage. Na manage I wan manage you. No be say na any other thing. If no be one thing now, eh? I for don bound you put inside boot, carry you dey go where you dey go. I no fit do am. Okay, I no fit do am for this area. I no fit do am. If you do am, man know wetin cause am. You no fit do am. See this one. Wey dey carry kwara kwata. I do kwara kwata. I go first cure you. I go first cure you. Na me say you go first. I no blame you na. This boxers wey I wear inside. I go give you medicine. Which boxers? Look at this one o. Only you don wear boxers. Abeg, dey go, dey go, dey go. Ah, you know say I wear boxers. Imagine, which kind nonsense be this one now? You just dey see person, just dey insult am anyhow. Simple address wey I just ask you. Obodo ekwensu, nna m, ọgwụ na-ele onye gị na ya na-ekwe. Good day, sir. Ele ihe gị na ụmụazị na-akụ. Imagine o. Why you quarreling children? I put location and I was looking for address. I just showed her, please, can you help me to direct me to this place? She started looking at me. Iji Igbo gwa ya ka English? English. Eh, na him cause am. Your English no sound well for my ear. The small one wey I don hear, na ntị adana m aja aja. The thing dey sound like where they dey crack palm. You wan start your own? No be say I wan start. Which address you dey find? See am here. Since morning I don dey look for this address. Na person house? You put am for Google? Na Google dey carry me dey waka. I no know wetin Google dey do. Just Number 4, Iga Agajichi. Iga Agajichi. Iga Agaji. Iga Agajichi. Close. Close. Okay, na close be that. Hey, oh, you know there? Ọ dị ka close kwele that road o. The thing go dey. Na that side I dey go, but I no know. Before we trek reach there, maybe you go dey drive, make I dey follow you dey waka. Na there dey go? Eh, na that side. You know there? Yeah. Make we dey go. Na that girl dey insult me anyhow. They don close the road. Na him make they write that close. Okay. Eh, they don close the road, but they want another Appian Way. Na that Appian Way I wan follow go. Eh, I for say this Google just dey turn me around and around. Google, mgbe ụfọdụ kwa Google ihe aka nọ n'oyibo took hand to am. Go enter, make we go. Sometimes gị tige ha Google ya. Ele ebe onye nwe moto na-anọ m na ọga. No, go front. Front. I go dey for front. Na you go show me road, oga. Ah. Come enter. Ah, now that girl just dey insult me. Ordinary road address wey I ask am. No vex. Ụmụazị ugbu a. Mgbe ị letara ụmụazị ga jụwa ha address, what do you expect? I no know. I for no ask am na. So I go go straight now. Come. You mess? I no understand. Some young boy dey put perfume inside their motor. I jiri ebu akpụ, you take and carry fufu. Oga, close your nose. Just the point, make I dey close your nose if you dey perceive anything. Close am, close am. Just dey look straight the point. Dey go straight. If you reach that junction, you corner right. Right. Ah, na wetin you go talk? No be say you go dey tell me say my motor dey smell. Let's go. Hey. So you say if I reach, close your nose, you make me, I no like the way you dey talk. If I reach there, I go go like Dey go front. If you reach front like this, you go go right. Na there the close dey. The close, that road they don close am, na im make they put am close. Okay. Go, English, no, they no be as in the That girl insult me o. Hey, hey, I made a mistake. Go, turn back. Make I turn. We go turn. This place na another street. Ah. Ha! Oga, wetin happen? E be like say na from latrine I come out from. Hey, ushi nọ na moto gị ka egbuole m. Ị na-acha moto mmiri, gị ma moto, ime moto gị ere. Ya wụ, charity did not begin at home. Anyway, na here I dey go. Na here na be the address wey I show you. Which address? Your own address? Eh. I no come sabi the road come dey somehow to me. Na here me I wan go. So you go go back to that place where you carry me before. From there you ask them. I no understand wetin you dey talk, oga. Wetin you no understand wey I talk? You say na wetin? I no understand wetin you just talk. I say, eh? That place where you take carry me, that bus junction where you carry me, you go no road go back there. When you don reach that junction, you turn, go back there, park. Before 1 hour plus, you go see people wey dey come back, wey know this your address. Make they show you. I no be Google. The thing I don Google and Google and Google am, e no gree Google. My head no carry am. So na here me dey go. Onye mere m ji sị gị gbaa this road. Make I tell you. Make I no insult you, make you no insult me. Now this red cap na I dey respect. How you go take carry me dey waka for this town now? If you enter, you take go right, go left. Na your house you dey find since. Wetin you wan make I do before? Na your own house I go go? But I show you the address. Tell me say you know the address. Make me say go carry me go Address I no know am. No be here I dey go. I no know my address. Na you carry me come here. Una see my address wey you show me. You show me address where they don close. You no see close there. Make I, if you dey do am to other people, go free. You no go go free o. Wetin you go do? You go carry me go down. Wetin you go do? Oga, see, you go go back. Which kind pocket be this one? Lekwe this age be that. Somebody wey I manage enter your latrine, dey there since. You remain small, make I vomit my placenta. You know, nonsense. Wetin I no do? Me wey enter. You know how much motor wey I dey enter for this person wey get this house here? If he carry me, Owunze Homes, see man, Owunze Homes, Chief Francis. If Francis carry me for a motor, na AC. Your own, na only ikuku, ijiji, everything. E be like say na ọgba akpụ, ọgba akpụ na Ọnịcha, ọdọ akpụ ebe a nọ m Odumeje. Ọ bụ ebe ahụ ka m nọ n'elu. Oga. M ga-aga gbachie mmiri ọkụ. You know how much hot water I go buy with the toll m ga-eji acha ahụ? Na m baga na moto nwa okorobịa na-ada agha. Nwoke m, leave me alone. I no wan know you. I no wan know you. I no wan know who you be. You see wetin go happen now? If you do am to other people, go scot free. You no go go scot free. We dey go back to Bịa, nwoke, hapụ m aka. We dey go back to that place. Hey. Okay, you dey go back. Hey. Hey. No be me no tell you make you no learn better English o. Small girl there wey suppose direct you. Give English, you na pay kankan. You come dey take your English, dey break am like. You say you sabi the road now. I sabi road, no be where I dey go I sabi so. I go sabi my own, sabi your own. Na what shame here? How I go sabi my own address, sabi your own? I be your mate? I be your kabu kabu man? You no even happy say a saint like me wey no dey fit talk. Hey. Enter your nonsense motor. Fuel wey I no get, you just carry me dey waka, You no run around. You no get fuel. You go carry person motor. Take am dey do. Chena wey you boot n'ụkwụ. You didn't want tọgọ. Tọgọ wee ọkịrịka wake up. Gaa na ọgbọla ebe mmadụ meje na-ere ihe na Ọnịcha. Ọ ga na-ekumi ya. Ịtọ 40, ịtọ 40. Gị yi gị bịa nga. Mo take oke nwere Indoseed. Ọ mụ ka ị ga-eji emere ihe. I no blame you. Buru engine gị gawa. I no blame you. Na Comfort wey no give me better address, na I dey blame. Na Comfort. Comfort will comfort you. Ị nụkwa, Oluwa na him comfort me. Everybody don comfort me. No. Stay there, stay there, make I just climb you now. You go climb me. Oh, this. Ị chọrọ ịga climb nwaanyị, nwaanyị agbala ahụ na gọ. Ewu gabia. You wan go climb woman? Woo! Stupid man! Stupid man! Anụ ọhịa! Onye carton. Woo! Akpa akpụ nọ na nwoke. Ị werekwule m tiga m n'ogige ide m akpụ. Kedu uwe m na-eche ahụ? Hey! Hey! Ihe ụmụ agbọghọbịa ji abụra gị ọsọ. Why they no go give you wrong address? Why? Tell me reason why they no go give you wrong address. Ezi, lekwa ihe ijiji kpụrụ n'ime moto gị, ya dị ka nga eshiri gwọpụshi. Ijiji na-akpọ rịkara rịkara na-eto, ijiji na-akpọ nwa aba nwee, nke kpọ nwa ebe nwee, ya dị ka nga a na-akwọbi osisi. Rịka rịka kpaikpai kpaikpai o. Mmalọnji ọnụ ya. Ana Mmalọnji. Ekwurekwu nọ na nwaanyị, ngọ na ugbo ofe ofepụla. Nwa eri n'ozu nga ọla mmanụ nwụrụ ha bute ụzọ. Nwunye Gilbert ọ bịara nga o? Gilbert Chibugo ọ bịara nga? Jenu Mmejima ajụrụ ụwa. Caroline ọnụ ya o. Ew, ndị ogbo. Nwoke eke emene m 30. Ehe, egwu. Nna. Ew, nwa. You don't know wetin happen. Wetin happen? As you just come out, I remember the address. Maka Chineke, I don't remember that place. You don't know? All those things wey I talk, na cartoon I do to you. Ihe m wụ onye na-eme prank. I do prank to you. Okay, na prank you do to me. Na prank. Fine boy, ị mara mma. Lekwa gị, you beautiful o. Okay, you don't remember the place now? I know there. I know there. Na somewhere there along the side. Well, enter na make we dey go. Hey, nna m o. Ah, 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 ah. Bịa nwa, bịa, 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 Chineke akala akpọkọ. Bịa, bịa, nwa okorobịa. Ah, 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 You carry your motor do me run down fast. May you run over. Fiago.